gyda nain. Iawn. Pwy sydd eisiau mynd i'r traeth? Helo, Traveline Cymru. Wel ydw i. Sut gallai helpu chi? Ie, hoffwn ni fynd â fy wirion i draeth harlech, os gwelwch yn dda. Traeth harlech? Yn Traveline Cymru, gallwn eich helpu i gynllunio unrhyw fath o daith, unrhyw le yng Nghymru, unrhyw adeg o'r dydd. A bydd llais cyfeillgar yn eich cyfarch bob amser. Peidiwch am obeithio wrth i chi deithio, ffoniwch Traveline.